Kenapa kalau keluar? Sekarang kan serentak di Indonesia, lockdown. Gak boleh keluar dari rumah. Bete gua. Lu sendiri ngapain keluar? Sama, gue juga bete. Di rumah nggak ada makanan, duit aja malah makin tipis gua. Ya bagaimana lagi atuh, Bek? Cuma pemerintah suruh lockdown, kita ikutin aja, kita lockdown. Ya cuma Bek, kebangetan banget. Gua lagi makan kacang, ya gara kentut lagi lu. Sekarang gua tanya sama lu, kentut itu baik apa buruk menurut lo? Yang jelas kentut itu buruk, Beng. Makanya kalau buruk gua buang. Terus kalau gua jawabnya baik, kalau kentut baik, gua bagi sama lo. Hendrik, mau kemana? Gua mau balik. Gua takut kena virus gila, gilanya ntar kayak lu. Om Beng, gua beli rokok setengah. Sekalian bayar utang lu. Lah bagaimana sih, Beng? Emang lu kagak nonton berita di TV? Maksud lu, kan sekarang yang punya utang gak usah bayar selama 1 tahun, Beng. Betul. Modal gua sedikit. Gua diputerin lagi tuh buat belanja. Bego banget lu. Gak jadi ah beli rokoknya. Aduh, ada percaya kayak gitu. Bisa rusak perekonomian gua kalau begitu. Aduh, paketan gua habis lagi. Nah, si Hendrik no. Hendrik, Hendrik, lu mau kemana? Mau ke warteg. Gua nitip beliin voucher kota gih. Sini duitnya. Nih, duitnya. Beliin gua. Mana orang kita? Duh, lama banget lagi. Si Hendrik beli voucher. Salah. Nah, itu dia baru datang. Ini, Bek. Lama banget lo. Kan gua makan dulu, Beng, di warteg. Lah, kok kagak bisa sih, Dik, ini kodenya? Masa sih? Tadi dicobain di konter sama gua bisa. Pantesan kagak masuk. Wah, parah lu mah begonya.